Kozange woni, ndagala nkulise nange chendi. Kosula ku bongo, usiba ku mutwe. This kind of love that I got, oh yes. Twatoba entalo nyingi twaziyitamu. Bangi banafa basigalayo. Bazirwanako, baziyitamu. All because of your strength, oh yes. Njagala nkuwe byendina onyumirwe. Kotule mu katebe kosirike. Kwechabuka kachenina mu. J-Rex. Kankukuwe nembeto ojoke. Ogenda kunfumbira, ogenda kunzalira, jukira nakusuubiza, suno lero nsaba. Ogenda kunfumbira, ogenda kunzalira, jukira nakusuubiza, suno lero nsaba. Manyi bulungi bw'omulwanyi, my ninja, tambulira muli, eyo munda, munzolise ensose singa ne danger. Kutana mu promised land, kwenye kwesine, mikwano kitakugasa, yes, aleko, ili muchongolela, chimaleko. Sembeleno, ndabeko. Yomu mutu, kuna muka distortion. Lwesikula, lwetsibela na solution. Tambudde ne muna mawanga, nga siraba kwenkana. Njagala kuwe bibino onyumirwe. Wetule mu katebe kosirike. Wetabuka kachenina mu nsi. Kankukuwe nembeto ojoke. Ia, vakabula tiko yani qori vei tamai and tinai Venina, bula vinaka, bula vinaka. Na vakalevu na sema tale tiko ga mai na wase ni noda gauna oqo na Botiboti. Ena vuli veitokoni tiko qori nei Punjas celebrating 90 years vei keda ena bogi nikua, e. Vakabula tale tiko yani vei kemuni sa sema tu mai qori, le 14 na noda viewers ena bogi edaidai. Vakabibi vei kemuni tale ga na sema tu mai qori mai vanua tani. Vakabula raraba tiko yani vei keda. Vakakina vei kemuni tale ga na sa sema qo na toka qori. Sega ni guilecavi kina qori vei Kalara Tui ni Vanua. Ei, cola vina, cola vina, vinaka vakalevu na sema tu mai, e. Ia, vakavinavinaka tiko yani vakalevu ena bogi vinaka nikua. Rawa ni da veisemati, eda vakavinavinaka kina vei Punjas celebrating 90 years ena nona veitokoni. Eda mai yadova toka kina ena bogi nikua. Kena rogoci ga vei keda na noda italanoa lasa ena bogi edaidai, e. Vakabula tale tiko yani qori vei Tokasa Saidrodro, dou bula vinaka mai Perth, vuvale ga na Saidrodro ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vakakina vei Belinda Marawa, e, bula vinaka tau, vinaka vakalevu na sema tu mai Mereisi Vakatobai. Dou bula vinaka na matuvale na Vakatobai mai Nailuva, Saivou mai Ra. Ara yadra. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai ena wase ni gauna oqo. Tubuna ga, Tubuna, dou bula vinaka. Loma ni koro ga mai na Talaira, mai Dawasamu, vakabibi ga vei kemudou na lewe ni group dua. Keitou vasosoqona toka ga qo, sosoqona tiko na bogi nikua. Usabale Lidise, bula vinaka, na vasosoqona tale toka ga i vale, o Litia, Joana, Salote, kei Kaliti Susui ga mai Vanuabalavu. Ayawa. Vakakina vei Nailago Migrate, vinaka vakalevu mataqali na sema tale toka ga mai. Vakakina vei Saula Radidi, na sio domoni noqu vakamau. Ka dina, sa yawa. Tokasa Saidrodro, dou bula vinaka, bula vinaka tau, vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece na wekaqu mai Vanua Levu ni sema tale toka ga mai qo, na gauna qo. Ena yakavi ga nikua e yaco kina e dua na veitarotarogi, mani lai rawati sara mai kina e dua na noqu italanoa, italanoa ga me baleta ga e dua na nomudou cauravou mai Vanua Levu. Oya sara ga na italanoa lasa ena bogi edaidai. Vakakina vei Charlie Ratuki, dou bula vinaka mai ena Ra kei Australia. Ena bogi vinaka nikua, vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai Western Australia ena bogi nikua, e. Roko Ratu, Teila Tavo, bula vinaka, bula vinaka, malo, malo, sema toka mai ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena bogi edaidai. Nailago Migrate, nanumi kece kina veivuvale kece sara mai na ucuna oqo e Nakasi, vakabibi ga na vuvale na Rabukawaqa, e. Vakabula tale tiko yani qori vei Naomi Lewa, dou bula vinaka mai Lautoka, veinanumi tiko ga yani vei Litiana. Ena bogi edaidai. Taito Sosowale, dou bula vinaka ena matuvale na Vakatobai, ena Iluva Saivo mai Ra, qo ga i Paiatua mai Niusiladi, ena bogi edaidai. Silika Sese Damuni, dou bula vinaka, me qai nanumi ga kina vei Semi Siteri, vakabibi ga vei nomuni turaga tau Samuela Sese ga qo i Nabitu Tokatoka Tailevu. Kia va. Ei, Josateki Tui Kubulau, dou bula vinaka. Vei Bulasia yani ga o Kilikoe. mai Brisbane, qai nanumi tiko vei Pana, Jim kei Alex ena bogi edaidai. Buna ko mai Savou Raqili, dou bula vinaka tau. Peter Dovibua, bula vinaka weka, vinaka vakalevu na sema toka mai, vakakina vei Sevu Radrodro, dou bula vinaka mai Santa Rosa mai California. Sera Makita, dou bula vinaka mai Solovi mai Nadi. Vakakina vei Amelia Lesu mai Seniai, dou bula vinaka, me qai nanumi ga vei kemudou mai Waila, o tamai Jo, o Joe Vodo, vakakina vei Sulu kei iratou mai Tamavua, ena matavuvale na Korokorovata, ena bogi vinaka nikua, e. Oti sara ga na sere qo, eda sa na rogoca yani kina na noda italanoa lasa. Mitiani Vatanitawake mai Roland mai Walu. Vakakina vei Elenoa Qalo mai Meme, bula vinaka, io wale ga mo duru ni cina e Vanua Levu. Mamaca yani vei kemuni. E, mamaca tale ga vei iko Elenoa. O iko ga mo duru ni cina. Duru ni cina kei yalo mai Viti. Vakabula tale tu ga yani qori vei Verenaisi Waqali mai Navala mai Ba, cola vina. Vakakina vei Dima Coka Nawai, Matani, Sigarua. Bula vinaka, bula vinaka tsa. Vakakina vei Manoa Ira na Bulou, bula vinaka mai Dakuivuna. Joseva Qativi, dou bula vinaka mai na station ni ovisa e Wainikoro, tikina o Nadogo, e sa na Macuata vei Paula, au taukei, vakabibi vua na turaga ni Nakorotubu mai Ra o Master Seva, kei na turaga ni Dakuivuna, Wainibuka Tailevu, Joseva Ravutugaga. Tubuna ga tubuna, me qai nanumi ga kina na Redfern Lomanikoro, na Talaira Dawasamu Tailevu, vakabibi ga vei Damudamu. Vere Rakavosa, dou bula vinaka, o Taraivosa, Steri, Sanita, Sigoa e Mission Hill, Nadovi. Vakakina vei Ilisoni Devo, dou bula vinaka, me nanumi ga kina na timi ni Saint John, qito tiko ni mataka, vakabibi vei coach, o Leone Eremasi. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Tevita Cama kei ratou na nomudou ilawalawa, votai tu ga vei na timi ni Kabara, na qito e tiko na fainala ni kirikiti ena siga ni mataka. O ga mai Lautoka. E vinaka vakalevu mataqali, Ema Uga, dou bula vinaka, bula vinaka tau, qo ga ena Riverside, Nausori, e sosoqo na tiko ga qori o Lucy Oliva, Oliva vata kei nomudou talevu. Perina Lawanuku Volau, dou bula vinaka. Sema tu ga mai qori mai Nadovu, Wainimala, Naitasiri. Tarava ga qori me qai nanumi ga kina o Tata Mikaele. Sa lesu tale tiko i Taveuni, vakatale kina o Mariana, Dai o Volau, e Daria mai Bua, e. Domona tani lala na domo ni Savu, na yacamu Seni Rosi, ena Viti FM 92.2 FM, ni vo toka vei keda e 20 na miniti me 10 na kaloko, e sa da yacova tale toka mai qo na yaua ni Botiboti. Da vakavinavinaka kina vakalevu vei Punjas ena vuku ni nona veitokoni, celebrating 90 years. Rawa ni da mai dua toka mada kina na noda italanoa lasa ena bogi edaidai. Ivalaqau tu ga ni veitavi eso eda qarava, vakakina vei ira tale ga na vu ni soqosoqo, so beka sa tekivu kijiva tu beka na ibe, so beka sa tekivu ucuna tale tu ga mai Durudra, eso na italanoa, vakavu veitalanoa tu ena vuku ni vanua ni soqosoqo. Vakakina vei kemuni na draiva, nomuni na kena veiciciyaki tu qori nomuni vakanananu. Se cava e dua na ka me bau vakadredrei kemuni tu ena bogi edaidai, ena veivanua o ni veivakaleleci tu kina ena gauna oqo. Noda italanoa lasa ena yakavi nikua, marautaki tiko ena, qo me baleti kemudou ga mai Vanua Levu. Qo vakabibi vei kemudou mai Bua. Marautaki tiko nikua na nodra soqo, ena kena marautaki tiko na nona siga ni sucu, oya na Tui, se o King Charles. Marautaki tiko qo ena compound ni nodra itikotiko qo, o ira na matanivanua o Peritania ki na noda vanua. Na British Ambassador, na nodra itikotiko ga qori, ko ga mai qori mai Nasese, voleka toka ga vaqori, veibasai toka ga ki Berkeley Crescent. Na cacawiriwiri toka kina e dua na cauravou, ko na cauravou sara ga ni Bua, e dau mai talatalanoa toka yani ena nomuni dabedabe ga ni sala ka kaburaki qo na Viti FM, o Tade, se o Demesi, na bogi nikua. Cacawiriwiri toka o koya i loma ya, me vaka ni o koya eda kila vinaka. Ena vica na yabaki sa oti, loma ni beka ni walu na yabaki sa oti se ciwa na yabaki sa oti, da raica kina e dua na vidio e sa cawiri, vukataki wavoki tu e noda vanua ena Facebook, na nona dau lai interview tu mai na teitei na cauravou oqo. Sega mada ga ni kurabuitaka toka na nona yaco mai na sala ni kakaburaki oqo. Ia, vica tiko na yabaki oqo, so na soqo lelevu vaqo sa lai lewena tu se me lai vulagi tale toka ga kina o koya. se me bula e dua tale tu ga vei ira na tu ena soqo lelevu vaqo. Bogi nikua ena bogi sara ga qo. O koya e toka qori ena siga, kena vakananumi tiko na siga sucu levu ya. E vakananumi tiko kina, e toka mai qo o koya mai na vanua se na British Embassy, nona ambassador residence qori. Na gauna sa tekivu mera o ira na duri tu ena loma ni compound qo, ra yacoyaco yani o ira na tamata era kilai ena noda vanua, o ira na veimata kece ni veivanua kece, mai na veimatanitu mai tuba, era mata mai ki na noda vanua, era toka kece kea. Bau tale ga kina, toka tale tu ga na noda vanua na Prime Minister levu mai Australia, ra toka tale tu ga i loma ya. Me sa yaco na gauna mera sa tekivu vakaveiveikilaitaki ira o ira na tu i loma ya, ira mada ga ra sega ni ra kilai ira tiko. Baleta o ira na tu na veta i cake qo, o ira sa ko ga ya, ra sa na cacawiriwiri toka ga vata kei ira era veikilai vata. Cawiri yani e dua, qai lai sotavi Demesi ena dua na kona, ena nona lai duri tu, me nona sarasara toka, nona vakasaravi ira tu na kai valagi, ni ira mai Bua era dau tu, dua tu dredre na gauna me ra dau qai raici ira kina, me raica kina o ira na yago vulavula vaya. O ira ni o vakabibi o ratou qo mai Wainunu ni ratou tu sota ni vaya i loma ni vanua. Sarasara wavoki toka o Demesi na yakavi nikua, sa dua sa tarogi koya yani. Hello. Nona hello ga na turaga qo, sa vuki lesu tale ga o Demesi me raici turaga qo. Da kila vinaka na English tiko vei Demesi, tiko vinaka. Sa rai ga o Demesi raici koya, sa mani va hello tale ga yani. Sa kila o Demesi ni sega tale ni na dua tale na vosa me vosa vakaviti, se me vosa vakabua, se me mataqali vosa cava ga me noda, me na cavuta mai na turaga qo, me vaka ni turaga qo, nona qai hello yani qo, sa kuvuraka vata tale ga na iboi ni sau ni biuta yani, sa vakatakilai koya sara ga ni qo e dua vei ira na tamata cecere, se dua vei ira na boso lelevu, se dua vei ira na vakaitutu cecere ena noda matanitu. Sa mani sauma lesu ga o Demesi, mani va hello. Na nona va hello oti ga qori, sa tarogi koya sara na turaga qo, me vaka ni raici koya ni tamata lailai. Qai raici koya ni o koya au kila qo e local, ni cauravou beka ga na noda vanua, sa mani vakatarogi koya sara na turaga qo. Ko iko lako mai vei? Where you from? Na vosa ga qai tukuna na cauravou qo ena vuku ni veika e sa vulica rawa mai na koro, kei na veika e sa mai toboka rawa tu ena noda vanua ni cakacaka qo e Suva. Sa qai sauma ga na cauravou qo, I'm from radio. Ya sara na noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua, vei kemudou mai Bua, ni vakavulici ira vakavinaka na wekada, vakabibi vei ira na luveda, me ra dau sauma vakavinaka na taro. Vakabibi sa lai matanataka tu o Demesi ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece na sema toka mai ena monalivaliva, vakakina vei kemuni na sema tale toka ga mai qori, noda veitolo ni sala. Kevaka o sa tarogi, mo kakua ga ni tukuna, I'm from radio. E via tukuna ga o koya, via vakavititaka o koya, me via tukuna tiko o koya, e gole mai na vale ni walesi. Ia, nona qai lai cavuta vavalagi, qai tukuna tale o koya, I'm from radio. Ia, na bogi nikua sa vakavinavinaka tiko kina vakalevu vei Punjas celebrating 90 years. Ena vuku ni noda wase ni gauna ni botiboti, na qai mai sota tale ena macawa mai qo, ena yakavi ni Vakarauwai. Ena noda program vata ga qo, eda na qai mai veisotari tale tiko kina. E vakabula tale tiko ga vei kemuni kece na sema tale toka ga mai qori ena monalivaliva. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei keda ena bogi vinaka edaidai, vakanuinui vinaka ni na marautaki tiko na itavi duidui eda qarava tiko ena gauna vinaka qo. Ke me sa tarogi ga mai me tukuna o koya, I'm from Bua, e? Ia leqa ni qai tukuna tale o koya, I'm from radio. Ia sa sema tale tiko na noda vakanuinui vinaka, na vinaka koro Kelevi, dou bula vinaka mai Nasuka mai Nalawa, mai Ra, Yadra na Yadra. Vakakina vei Kaciga Tamai, Leba Tabua, dou bula vinaka mai Naua, Dreketi, Macuata, vakakina vei qori vei Taj Mahal qori. E, Damudamu, bula vinaka, me qai nanumi ga kina na ilala ni tara vatunuloa nikua, keitou sa sega na tiko ga qo, Saimoni Maciu, Damu, vakabibi ga mai vei Boso, Tamai Emosi. Sera Makita, dou bula vinaka, bula vinaka tau. Pisa Matanivono, bula vinaka mai Naitasiri, bula vinaka mataqali. Vakakina vei Maca Adi mai Savu, dou bula vinaka mai Namalavau. Nakelo, sere tarava ga qori, me qai nanumi ga kina vei Vosita, Damaso, Megi, kei Siomagi, kei Samu. Roni Kuru mai Ra, dou bula vinaka mai Seven Hills, Sydney. Lautiki Vikatoria. So, boi iko sa dau veispoiltaki tu, dau veivakabatabata-taki tu iko. Joe Pogi Veramu, dou bula vinaka mai na marama ni Lakeba Saqani, ratou soli tiko qori mai Lakeba Saqani ena bogi edaidai. Vakanavue Wise, dou bula vinaka ena suku ni soso yaqona tiko ga qori mai Bilolo Ba. Sevanaia Tavuto, dou bula vinaka vei iratou na soso yaqona tiko ga qori ko Paula. Taukei mai Narumai, Josevata mai Dakuivuna, mai Nadogo, mai Macuata. Vakakina vei Hazel Gaunavou, dou bula vinaka mataqali, vakakina vei Manoa Ira na Bulou. Tau me nanumi ga na mataqali Ira na, ina Matadora era soso yaqona tiko. Kini Vala, dou bula vinaka, Kini Roko Vucago, mai Sote Vugalevu, Vugalei Tailevu, o Pate Roko mai Emerald. Mai Australia, Miss Waman, mai na Gold Coast. Catherine Tabuanoka, dou bula vinaka, vei nanumi tiko ga yani vei rau na meimei, Tevita kei Meli, ena bogi vinaka edaidai, e? Vakakina vei Joe Pogi Veramu, dou bula vinaka mai Lakeba mai Saqani, Sara Cakau, dou bula vinaka. Vata ga vei Leone Vulaono e Cunningham, veinanumi tiko ga yani o Melanie mai Queensland. Phantom, dou bula vinaka, vakarogoci kemuni tiko yani qori mai South Perth, vinaka vakalevu. Lela Racagi Vanini, dou bula vinaka, tau, me qai nanumi ga na talo. Sere qori kei na talo lasa kerekere, me qai vata ga vei iratou mai Benau on top, Lose e Vasosoko. Tubuna ga tubuna, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai vei Sekeo, moce ni yacova na yabaki 21 loma ni koro. Na Tela i Ra, dau samu Tailevu, vakabibi ga vei Damudamu. Mateo Salase, dou bula, yadra bogi tiko ga qori na Long Investment mai Savusavu vei Luke Samu, Tauteki, kei Mateo. Toni Sova, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga kina qori vei Semi, Eroni, qo ga o Antonio, e Cairns mai Australia. Vinaka vakalevu Toni, ena vuku ni sema tiko mai qori. Maca Adi mai Savu. Vei nanumi tiko ga yani qori vei Damaso, Samu, Vosita, Maki, kei noqu yaca ga qori mai Namailavau mai Nakelo. Joe Pogi Veramu, dou bula vinaka. Vata ga vei ira na marama ni Lakeba mai Saqani, eratou soli tiko na bogi nikua. Catherine Tabuanoka, vinaka. Na ilago vinaka ta Dems. Kave ena taru vakacegu, ei. Cola vinaka tavale. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei iko. Qai sota yani na siga levu ni mataka vei Mes. Lai dua tu mada la kina na soso yaqona. Vakabauta ni o tiko mai qori mai Tacirua ena bogi vinaka nikua, loloma tale tu ga yani qori vei Tatomu. Steri, Adi Gutu, dou bula vinaka, me qai nanumi ga i loma ni koro na Mara Saivou mai Ra, me nanumi tale ga kina o ratou na noqu veitamani. O Ana, Susana, Junior, ka vakabibi ga vei Milika, qo ga i Nabitu, Tokatoka, Tailevu. Sevanaia Tavuto, dou bula vinaka, vei ratou ga na soso yaqona tiko ga qori, vei Mosese Taukei mai Naruwai, Dama Bua, Paula mai Namuka kei Josefa Qativi mai Dakuivuna, Wainibuka, Tailevu, qo ga yani Nadogo, Macuata. Elenoa Qalo mai Meme, dou bula vinaka tau. Kemuni na ki vamidrega na kai Bua. Kemudou ga na mai Bua, dou sa mai talanoataki tu ga qo. Di Rogoyawa, Sekove Wara, dou bula vinaka, ara na yadra. Aloesi Tuivonovono, bula vinaka na varogo tiko mai qori mai Orange, mai New South Wales, mai Australia. Vakanavue Wise, dou bula vinaka mai Bilolo mai Ba. Eli Reid, bula vinaka mai Australia. Peter Dovibua, bula vinaka. Josefa R Qativi, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu tau Josefa Ravutugaga e Dakuivuna, Wainibuka, Tailevu, veiqaravi sara tu ga e Nadogo, e sa na Macuata. Dels Aisake, bula, sema tu ga yani Rotorua mai Niusiladi. Cava kina na noda botiboti ena bogi nikua, da qai mai sota tale tiko ena bogi ni Moniti na macawa mai qo. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vakanuinui vinaka tiko vei Punjas celebrating 90 years ena vuku ni nona veitokoni. Da mai rogo italanoa last toka ena bogi nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda, qai sema tiko mai ena 10 na kaloko. E kevaka o gadreva mo vakaleca mai na nomu veinanumi ena vuku ni noda veinanumi ena sere. Na itokani ga qo Mark Rasekaseka, Tubuna Gas, bula vinaka mai Northland Bar, mai Tovata, mai Yasa, ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena vuku ni itavi duidui eda qarava. Yacova na macawa mai qo, qai sota yani ena tiki ni siga ya. Ali Reid, vinaka vakalevu.